Айтыгъыз, лап уллу гюнагьны сиз этген, Аллагь шондан гече. Дагъы да уллусун айт, Аллагь шондан да гече. Гечмейген гюнагь ёкъ, къардашлар. Только адам не этме тарыкъ? Гьёкюнюп, астагъфируллагь, Аллагь, гечип къой, мен хатаман десенг, Аллагьу Таала инсангъа болмайгъан затны борч этмеген. Аллагьу Таала борч этген ораза, намаз, гьаж болсун, башгъа зат болсун, Аллагь, инсан болагъан затны эте, болмайгъан затны Аллагьу Таала не то что борч этмеген, этмесенг гюнагь да язмай сагъа. Гьали болгъунча эртен юхлап тура эдинг, болмай эдинг. Валлагь, мен шу Мугьаррам айда гелмесем, эртен адам тюгюлмен мен. Сал оьзюнге, эртен намазгъа бир савап болажакъ сагъа, Мугьаррам айны сыйлагъангъа бир дагъы савап болажакъ сагъа. Аллагьу, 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 Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бизге сыйлы айлар геле тура. Сыйлы айлар Ражаб ай, Шабан ай, Рамазан ай, инг сыйлы айлар геле тура. Сонг гележек гьажны айлары, иншааллагь. Оьзю Аллагьу Таала яратгъандан берли, гьали 12 ай, масала, Шабан ай, Ражаб ай, бу къачандан берли салынгъан, масала? Бола чы гьали, до нашей эры деп бола, после нашей эры деп бола. Къачандан берли салынгъан бу низам, шо порядкасы? Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. Аллагьу Таала шуну яратгъандан берли, бакъ, шу дюньяны яратгъандан берли шулай 12 ай яратгъан, къардаш. Шулай 12 ай этип, Мугьаррамын, ичинде Ражабын, шу айланы Аллагьу Таала оьзю дюньяны яратгъандан берли шулай яратгъан. منها أربعة حرم, шу 12 айдан, 12 айдан дёрт айны Аллагь айта, олар мугьаррам айлар. Гьарам айлар деген зат, ичинде дав этме ярамай, ичинде бек гюнагь къазанмагъа бир заманда ярамай, тек гюнагь къазангъан зат артыкъ бола. ذلك الدين القيم, муна шу 12 айны ичинде дёрт ай гьарам болмакъ, шулар Аллагьу Таала салгъан дин. Шу салгъан, шу порядка Аллагь салгъан дин. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Аллагь айта, шу мугьаррам айларда, хасокъда мугьаррам айларда, верегиз, вере оьзлеригизге сиз гюнагь къазанмагъыз, дей. Оьзю бу вообще дин ислам гелгенчеге де, ислам гелгенчеге бизге бу васиятдан гелген Ибрагьим пайхаммар, Исмаил пайхаммардан берли, къардашлар, геле. Гьатта динни тутмайгъан арапларда, капир арапларда, къардашлар, шу мугьаррам айлар, Ражаб ай, сонг геле Шаввал, Зулкъаъда и Зулгьижжа. Артдагъылар уьч, бирче геле. Шу дёрт де мугьаррам айланы ичинде, къардашлар, дав юрюле буса, дав токътала болгъан. Адам атасын оьлтюрген, агъасын оьлтюрген, анасын оьлтюрген адамгъа ёлукъса да, шу мугьаррам айланы ичинде шогъар къысас этмей болгъан. Шогъар оьлтюрмей болгъан, къардашлар. Шолай гелген, амма Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында бираз дин, бираз зат алмашынывлар бар. Алмашыныв деген заманда алдынгъы ислам дининден затдан эсе, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гюнагь къазанмагъыз деген. Амма капирлер сизге ура буса, уругъуз деп Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам. Шо айлар гьурмат кюйде къалгъан, къардашлар, амма оьзлер ура буса, Пайхаммар не айтгъан? Сиз де уругъуз деген Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассалам. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, къардашлар, бу мугьаррам айланы ичинде: أنيبوا إلى ربكم واستغفروا من ذنوبكم واجتنبوا المعاصي في الشهر الحرام. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Эй халкъ, Аллагьгъа къайтыгъыз. Таманыгъыз, къоюгъуз, гьарамны къоюгъуз, яман ёлланы къоюгъуз, гелигиз, Аллагьгъа къайтыгъыз. Аллагь сизин чакъыра барыгъызны да, эй халкъ. Сизин женнетге гийирме сюе. واستغفروا من ذنوبكم, этген гюнагьлар бар буса, Аллагь барын да гече. Аллагь гечмейген гюнагь ёкъ, къардашлар. Айтыгъыз, лап уллу гюнагьны сиз этген, Аллагь шондан гече. Дагъы да уллусун айт, Аллагь шондан да гече. Гечмейген гюнагь ёкъ, къардашлар. Только адам не этме тарыкъ? Гьёкюнюп, астагъфируллагь, Аллагь, гечип къой, мен хатаман десенг, Аллагь гечмейген, гьатта шонча гючлю ширк, Аллагь шондан да гече, барындан да гече, къардаш. Шону учун Аллагь айта, къардаш: «Эй халкъ, гелигиз, Аллагь чакъыра сизин, гелигиз. Гюнагьларыгъыздан гечмек де тилегиз, асси ишлерден де арек туругъуз». Хасокъда шу гьарам айланы ичинде, къардашлар, Аллагьу Таала оьзю дюнья яратгъандан берли сыйлагъан мугьаррам айлар, сыйлы айлар, биз де сыйлайыкъ муну. Аллагь сыйлагъан бу айланы, биз де сыйлайыкъ, къардашлар. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير. صدق الله العظيم. Аллагь айта, о жугьутлар сагъа соражакъ дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны тергей тургъан чы булар. Герти пайхаммармы, может, ялгъанчымы, сигьручуму деп, тюрлю-тюрлю соравлар бере тургъан. Аллагьу Таала Къуран аятындан сагъа соражакъ, олар ругьну соражакъ деген, ругьну гьакъындан, бу Мугьаррам айны гьакъындан соражакъ деген. Гьар затны соражакъ, сен шулай айтарсан деп, Аллагьу Таала бугъар айта тургъан. Шуланы да айтгъан, къардашлар, сагъа Мугьаррам айны гьакъындан соражакъ олар. Аллагь айта пайхаммаргъа, сагъа соражакъ олар. Сен айтарсан, قل قتال فيه كبير, шу Мугьаррам айланы ичинде явушмакъ, гюнагь къазанмакъ бек уллу гюнагь деп айтарсан деп Аллагьу Таала пайхаммаргъа айтдыра, къардашлар. О сёзлер барысы бизге де тие, гьатта бусурман тюгюллеге де тие, башгъа тюгюл. Шону учун Мугьаррам ай болма тарыкъ, гьюрматлы болма тарыкъ. Явушагъанлар токътама тарыкъ, ачувлар токътама тарыкъ, гюнагьлар сёнме тарыкъ, битме тарыкъ. Халкъ, гюнагьдан ялмаймы? Гьар гюн ичеген адамдан ялмаймы? Ичгини таман къоюгъуз, къайтыгъыз межитге. Гьар гюн зина этеген адам ялмаймы сен? Къой, бар затны, гел, таман, къачан болгъунча дейсен. Кёп дюньяда, дюньягъа чыкъгъанча да юртну ичинде бар, кёп пасат бар. Эй, халкъ, ялмадыгъызмы пасатдан? Олтургъан заман уьйде оьзюнг ойлашмаймысан? Я, артда-алды ёкъ, мен этип турагъан пасат, менден къатыным оюгъан, яшларым оюгъан, авул-хоншум оюгъан. Я, оьз-оьзюнге айтмаймысан, гюзгюге къарап айт. Бир уллу балагь этме тарыкъмысан эс тапмакъ учун? Биревню баласын таптама тарыкъмысан? Биревге ичип пичакъ урма тарыкъмысан? Яда буса ичип уьйдеги къатынынг йиберип, ожагъынг, бар затны бузгъан сонг, я, маслагьат гелсенг деп тилей, шо болгъанча ярамаймы эс тапмагъа? Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «إن أردتم الراحة وقت الموت من العطش والخروج مع الإيمان والنجاة من الشيطان فاحترموا هذه الشهور كلها بكثرة الصيام والندم على ما سلف من الآثام واذكروا خالق الأنام تدخلوا الجنة ربكم بسلام». Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, ким рагьатлыкъ сюе буса, оьлме бакъгъан заманда адам гьалек бола. Гьалек болмай, оьлеген заманда рагьатлыкъ сюе буса, сувсаплыкъдан къутулма сюе буса, шайтандан къутулма сюе буса, муна гелип тура бизге сыйлы айлар. Пайхаммар айта, шу Мугьаррам айланы сыйласын. Ораза тутуп, этген гюнагьлар бар буса, айрыча шу Мугьаррам ай гелген заманда ярамас шулай зат этме деп къоюп, жамаатла юрюмей буса, жамаатла юрюме башлап. И Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, Аллагь этген гюнагьлардан да гечме тилегиз, и Аллагьгъа да къайтыгъыз. Аллагьу Таала сизин женнетге гирте. Бир аз чыдасагъыз бола, къардашлар. Аллагьу Тааланы азабына къарасагъыз, биз этеген затгъа къарасакъ, аз-маз арсал чыдала, къардашлар. Аллагьу Таала инсангъа болмайгъан затны борч этмеген. Аллагьу Таала борч этген ораза, намаз, гьаж болсун, башгъа зат болсун, Аллагь, инсан болагъан затны эте, болмайгъан затны Аллагьу Таала не то что борч этмеген, этмесенг гюнагь да язмай сагъа. Аллагьу Таала сагъа борч этген затны сен гючюнг чатмай буса, шо саялы сагъа гюнагь да язмай Аллагьу Таала сагъа. Къара, бу динни эркинлигине къара, дагъы да сагъа не тарыкъ? Къыямат гюн о заманда сагъа сорав бере, сорав бере, ораза тутуп болмаймы эдинг? Болмай эдим. Гьа, къойдукъ ону, гечдик ондан. Шолай рагьатлыкъ, къардашлар, дин не, ондан да оьтюп бизге Рамазан айда ичме тарыкъ. Ораза байрамына о той, зат, байрам тепсиге бизге онда гьаракъы сукъма тарыкъ. О заманда балагь гелсе, ким гюнагьлы огъар? Сенден къайры. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, Ражаб айны гьакъында макътай туруп айтгъан гьадислер бар. Бу гьадислер, къардашлар, заиф гьадислер. Тек заиф гьадис буса да, оьзлерин къолламагъа ярайгъан гьадислер. Заиф гьадисни къоллама ярайгъанын къайдан билебиз биз? Имамлар айтгъан бу сёзлени бир. Экинчиси де, биз билебиз заиф гьадисни къоллама ярайгъанны. Имам Бухарини йимик, имам Муслимни йимик, башгъа уллу-уллу имамлар, заиф гьадислер китаплары бар, савлай китаплары бар. Биз шундан англайбыз, агьа. Имам Бухари заиф гьадисни ташлагъан, ташламагъан. Башгъалар ташлагъан, бириси де ташламагъан. Шундан да биз англайбыз заиф гьадисни де ибадат учун ярайгъанны. Общий правила, гьадисни гьакъындагъы правила общий, къардашлар, билип къоюгъуз шуну, гьар замангъа, любой заман тарыкъ болажакъ бу. Токъташгъан гьадис къоллана ибадатгъа да, гьукмугъа да. Ибадатгъа да къоллана, гьукмулагъа да къоллана. Амма заиф гьадис къоллана только ибадатгъа. Всё. Муна шу жумгьурул улама, савлай дюньядагъы бары да алимлени 80-и, кёп яны токъташгъан шугъар. А къалгъан 10-усу, къалгъан 15-и токътагъан Заиф гьадисни къоллама ярамай, муну къоллама ярамай деп айтагъан затлар да бар, къардашлар, амма лап кёбю токъташгъан шогъар. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, женнетде бар бир оьзен деп яза, оьзюню аты Ражаб. Ап-акъ оьзю де, сютден де акъ, балдан да татли. Ражаб айны сыйлагъанлар, Ражаб айны оразасын тутгъанлар, иншааллагь, ондан ичежек. Къардашлар, бу Мугьаррам айны гьакъындан, шу Ражаб айны гьакъындан айтылгъан гьадислер бар. Мугьаррам ашгьурул гьурум деп Аллагьу Таала макътагъан гьарам айлагъа да гире, Мугьаррам айлагъа да гире. Шону учун савлай ай тутуп болмай бусакъ, не этежекбиз? Итнигюн, хамисгюн. Итнигюн, хамисгюн тутажакъбыз. Болмай бусакъ барын да тутуп. Сонг да 13, 14, 15. Шу гюнлени де тутажакъбыз, иншааллагь. Шу общий къошгъан заманда бир 10-15 гюн бола. Шо да, иншааллагь, бизге, ахыратыбызгъа, иншааллагь, пайда бережек. Тек магьрюм къойма ярамай, сюннет деп айтып, вообще ташлап къойма ярамай. Амма борчу барлар, эй халкъ, жагьил заманда бираз яман къыдыргъанлар, борчу барлар, сиз тутугъуз, сиз тёлегиз, Рамазан айыгъыз битдиртигиз. Оьлежексиз узакъ къалмай, битдиртигиз Рамазан айны. Шо кюйде Абубакар Сыддыкъны бар айтгъан сёзлери, къардашлар, Ражаб айны гьакъындан. Ражаб айны биринчи жумасындан, гечесинден уьчден бир пайы гетген заманда малайиклер геле инсангъа, шо гечени ибадат этегенлеге, къардашлар, тилейген малайиклер. Не тилейсиз деген заманда, Ражаб айны сыйлайгъанлагъа гечмекни тилейбиз деп. Къардашлар, Мугьаррам айны сыйламагъа артыкъ. Мугьаррам айны сыйламагъа яхшы. Мугьаррам айны сыйламагъа саваплы. Шу гьали болгъунча этип турагъан затынг бар эди, сен бир гюнагь иш этип турасан, алайыкъ сигаретни, масала. Мугьаррам ай гелген заманда, валлагь, мен шуну бар чы шулай, ичим гююп къалса да тартмайман деп ташла сен шону, ташлагъангъа бир савап болажакъ, Мугьаррам айны сыйлагъангъа бир дагъы савап алажакъсан. Шолай башгъа гюнагьлар да, башгъа тюгюл. Гьали болгъунча эртен юхлап тура эдинг, болмай эдинг. Валлагь, мен шу Мугьаррам айда гелмесем, эртен адам тюгюлмен мен. Сал оьзюнге, эртен намазгъа бир савап болажакъ сагъа, Мугьаррам айны сыйлагъангъа бир дагъы савап болажакъ сагъа. Шолай любой ибадат, любой савап иш. Негьакъ тюгюл чю, къардаш, Аллагьу Таала савлай аламны, дюньяны яратгъандан берли бугюнге ерли дёрт де ай Мугьаррам ай, сыйлы айлар. Ону учун биз де сыйласакъ, Аллагь сыйлагъан затны биз де сыйласакъ, иншааллагь, яхшы болажакъ. Бар бир дагъы китапларда, къардашлар, бу Ражаб ай Аллагьны айы деп айта, алимлени бар айтагъан сёзлери. Шабан ай пайхаммарны айы, Рамазан ай муъминлени айы деп айтгъан сёзлер бар. Шогъар гёре бу Шабан ай, Ражаб айда къулгьу охумагъа макъталгъан, къардашлар. Болагъанлар Къуран охугъуз, болмагъанлар къулгьу охугъуз, салават салыгъыз, ибадат этигиз. Гьатта китапларда языла, къардашлар, биревлени гьакъындан, муна бир къатын гишини гьакъындан яза, гьар заман Мугьаррам ай, шу Ражаб ай гелген заманда бир затын да онгарылып, гьар гюн шулай 10 000, 1000 зат сала болгъан. Къулгьу. Гечинген заманда, гечинеме, авругъан заманда уланына васият эте, мени шу эски опуракъларымдан, шу ибадат этген опуракъларымдан гёмерсен деген. Баягъы нечик бола бизинкилер, гёземеллик, хоншулар не дежек, о не дежек деп, баягъы акъ опуракъларын гийдирип гёмген. Гече тюшюнде гёрюп, къардашлар, гече тюшюнде уланы гёрюп, я, мен сагъа чы айтгъан эдим, неге этген эдим, гьалек болуп къазса, ёкъ. Тавушун эшитген, къардашлар, Ражаб айны ичинде шулай бек гьюрмат этген адам къабурунда янгыз къалмайгъанны сен билмеймисен деп тавуш эшитген. Шу, къардашлар, ибадатчы адамлардан гелген хабарлар булар. Ибадатчы адамлардан гелген хабарлар. Булар да бизге, къардашлар, уллу токъташгъан далил болмаса да, бу да бизге нечик айта? Мотивация бу да. Бу да бизге кёмек, къардашлар. Къабурдан къоркъагъан адамгъа, муна сизге охума затлар. Къабур азапдан къоркъагъанлар, муна сизге охума затлар. Аллагьны разилигин излейгенлер, муна сизге охума затлар. Муна гелип тура бизге сыйлы айлар. Янгур гелген заманда чыкъма тарыкъ, легенни тутуп. Янгур битген заманда янгур излеме тарыкъ тюгюл. Муна гелип тура сизге, къардашлар, Ражаб ай. Аллагь буюрса, тангала этежекбиз, тангала эртен тува сагьат 4-де, эртен намаз болгъанчагъа сагьат 4-лерде тува ай. Шону учун бирисигюн, къаттыгюн, биринчи гюн болар, Аллагь буюрса, Ражаб айны бири болажакъ, Аллагь буюрса, 21-инде. Тангала 20-сында сюйсегиз уллу гече этигиз. Уллу гече де бизде юрюлюп къалгъан да, тек ёкъ зат о. Рамазан айны только биргине бир бола уллу гече. Сюегенлер барыгъыз башгъа, бизде къабурлар йыракъда экенге, бизге бираз къабурлагъа сагъын къалабыз биз. Юртну ичинде болгъан буса, гьар гюн чыгъажакъ эдик, бизге гьар гюн уллу гече болажакъ эди бизге. Бираз арек экенге бизге бираз бек билине о. Я уллу гече этмей къойдукъ дей. Онда ким сёйлей? Намазгъа гелмейген, жумагъа да гелмейген, ораза тутмай адам, о бизин башыбызны тюеген адам, именно шолар. О уллу гечеден эсе 10 керен артыкъ сагъа мунда жумада олтурмагъа. Аллагьу Таала сизин де, бизин де, я Аллагь, бу Ражаб айны сыйлайгъанлардан этсин, Расулуллагьны шафаатын къазанагъанлардан этсин, Аллагьны разилигин алагъанлардан этсин. Аллагьу Тааладан гечмекни тилеп, бары да этген гюнагьлардан Аллагьу Таала бизден гечсин, я Аллагь. Сонг да умрадан биз гелдик, Аллагь къабул этсин бизинкин де, сизинкин де, баргъанларынкин де. Бу сагьатда да бар, къардашлар, болагъанлар барыгъыз. Болагъанлар барыгъыз. Мен о бир зат эсиме геле мени, бу башгъа затгъа чыгъайыкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында сиз эшитгенсиз чи. Пайхаммар тувду, пайхаммар гелди деген заманда халкъ ахырынчы пайхаммарны излей болгъан барысы да. О христианланы китапларында да язылгъан болгъан, ахырынчы пайхаммар чыгъажакъ деп. Чыкъгъан заманда кёп адам чапгъан пайхаммаргъа. Гёрмеге кёп адам чапгъан. Кёп адам да, гьа, гелген, гьа, гелгенмисен, гелгендир да, не билейим де. Гьар ким оьзюню ишинден доланагъанлар да болгъан, пайхаммарны уьстюне бармай. Но олар гьадисге гёре, асгьабалагъа гёре бираз сёгюлген халкъ. Гьатта мен сизге гетген биз жумаларда охугъан эдим мен сизге, сагьигь гьадисни, Бухариден токъташгъан гьадисни охугъан эдим мен сизге, бир гиши бёрю сюрювчюге чабып, я, нетсен о бу деп авзундан чыгъарып алгъан малны, бу айтгъан, я, нетсен Аллагь магъа этген рызкъыны, о токъташгъан гьадис, къардашлар. Рызкъымны аласан деген, ва, уллу ажайып, бёрю сёйлей. Олла ажайып чюдюр, менден де бек сеники. Шу тавну артында ахырынчы пайхаммар гелген, шону гёрме бармайгъан, ону сеники ажайып, меники ажайып тюгюл. Ону сеники уллу ажайып деген. Нечик барайым онда, къой, къарама адам ёкъ. Бу айтгъан, мен къарайман къойлагъа. Шу адам баргъан, пайхаммаргъа да айтгъан, гелген заманда бир малына бирев де тиймеген, оьзю мал савгъат этгенден эсге токъташгъан, Бухариде гьадисин охугъан эдим мен сизге. Къардашлар, пайхаммарны возможности бар адам. Озокъда, ва, Агьмат да барды, бу да барды, къурдашларым барды, мен де барайым гьали деп, олай тюгюл, къардашлар. Умраны маънасы болма тарыкъ. Умрагъа барма тарыкъ, биз шо пайхаммар алейгьиссалату вассалам уьстюне барабыз деп барма тарыкъ. Отдых тюгюл о. О экскурсия тюгюл о. Туризма тюгюл о, къардашлар. О ибадат, о умра, къардашлар. Пайхаммар не айтгъан алейгьиссалату вассалам? Мени уьстюме оьлген сонг гелсегиз де, мени уьстюме савда гелгенден йимик болажакъ. Она шону ойлашыгъыз. Пайхаммар сизин гёрежек. Пайхаммаргъа салам бережексиз. Пайхаммар да сизге саламыгъызны къайтаражакъ. Муна шо маънамдан салыгъыз, болагъан адам жыйыгъыз, барыгъыз бир керен сама. Гьали ёллар берилсе, ох, сени барма сюе эдим дагъы. Я, тюнегюн бармадынг чы, ёл ачылгъан заманда бармадынг. Аллагьу Таала сизин де, бизин де Расулуллагьны уьстюнде кёп-кёп юрюгенлерден этсин, я Аллагь. Пайхаммарны шафаатындан бизин де, сизин де айырмасын, я Аллагь.